Mulishana? Mulishana. Fovo tulifeto. Mbamwe bo mulishana? Ndifia bwino ine. Awe na fovo tulifia. Ulero lilo banana hapa. Palife ndelero wala fumina okuinjeso kuma side. Na kwa ngoko. Mko yukuno. Ni nani? Namfeta mwisho batala fumina fe kuno kuma side zuko. Nikaponya ni nani? Teka ponya no kuba. Alafu mina fe okuine fe kuma side. Uleboneka bwino sana. Natotera. Shingo panevo. Nasile for ya kanikundu wa banani wandi. So that twaishi bifu twaikala ulishi. Umuntu kanitango uli upirwe? Nchirifi omwache shaka. Na ulipo mwache wewe. Abakuru balala birati akana kangwe nakalakulira kuitete so ufuire wakulira kuitete wewe bamva. Nebo nditete. Namba timwangwanisha. Kwanisha ne burinji chinebo bwana ndateme fibiri pya malasha so apa ndikwete fibiri tafinga pya kuno kumushkonso kuninensa praya malasha konse valentina nebo so apa ndefo kupanga na shop ikulu sana shop na police chapoto malasha fenka fili pantu yemfwa mwantwala ko kudebone azi kafupu moko yamkulia mangila ice cream economy ya shupapa kani ulebona kwa chana ubunga mwakole busanga pali 5 zari pali nomba kani mwambu konka chanu kufa huku kumade boneas kumashanu kulioto wako tumapiza mukaisanga tumwala lensara one day inaivo nde kufuaire nde fuwa kani tuwaupana tuliyepanga plani inga imu tuwaikala pamo so that iwe na nebo tuwapange chintu chinga chimono tukoleria tumade boneasi kukutora kuisa kubasungu ma places ya basungu yale yano ma places yesu nebo kukutwara ku munkulungwe na kutwara ku achuala so that wabona kone kamana kalya Sumina na wewe. Ine life mande ya mutumana muchishani muchifyulu wene nalifumama mu life yo nalisamba mo kali. Mbona bonse tuli ba black. Kani wambuko labira kwa tuli musungu kabie. Kabie. Kamubiri. Wale kuna kukulira maneno monika cha pesha no kumana. No, na ine chito mairo mwesho fadde tfyo baba. Ngayo ni chapuka zinga la gayo ndisha hapo naishiba. Ya fanya aliyo na ikasha bebela sina ipo ina mchishima. Ipo don't worry ngakushitira imbwisa kama. No, mwendeshe kwa mwanzini. Kama tushitire pa Christmas filia. Hadi jana badad. Lebele badili yako. Ne badili yako nayo ne waipasa ngefe ninji pike nkoko rice ma potato ni pangana ma salads fions. Ngwisa kama na mfana kuita pa inofofile kanka kuletere filmi nfira batwa bafira fona kutema fe ukamona ukafira mukuranda vyache po kutadife ukamona swali yali wa ma Christmas so ama drink na sabe badad bafika me bayi moneka katwish fe filipo panganda bafika fe bamona fe na pika nyamamba no kudabwa ino kusaka tili mikatushura batwa dire fe adi mita basekere mo sha bata bayishi wo kofita sha bebelo ko filmi badad bayi pisho mu kisho kanyi basha na bakorwaini Nishimshishi mwandukishe shabalanta shabana. Ya. Mbona tunaonekana wino? Dad. So nebo ndepitana na yoku na mkufa efya kulia webole imini na netwala lume. Na yo choice. Te ubwene pati motali sana ukuku chiroyo. Mana nachitashani. Ukuye kuntanshuyu indeke kama bunko butalini 6 katushinga ni 6 feet ngani chani. Dad na imwe. Nindo tamumfuira pomweba. Kamani, iwebo kunganda. Imwe dadi fina mwa pa Christmas amesho teba shitile nko ile mwasangi. Narabirati. You. Na ile ma create ma drinks na mwasangire ba shitile badi. Tata. Panini? Tata, panini? Bwereni. Iseni panini? Iseni hapa, iseni panini. Bwereni hapa tata, bwereni hapa. Mulishi, ilivu na chile rabira na chile sekakobe. Mulishi, sometimes ndafu afyo kujokinga ne mwana wandai nani. Ndafu afyo twa jokinga. Bashasekesha. Na chile sekesha. Mumusende fie. Mumulete mpinde mulefu ama. But uirubako ulete na twenka tulia tumana. Okay, naleta utunshi. Deboneas. Okay, nangirayoni. Nangiri nani. So uiruba kwa hii ulete twenka tulia na twenka. Mumulete fie mpinde mulefu amafu. Okay. Atotera bafyash. Mwende wino mafu. Nere dad wafunge wino watata. Okay. Mwamu nufa baba fya. Kabaishi bise fya bado ndiza chapo nuko. Shani. Ina mwishani. Kulepo shanya ni muminwa mutende. Waya kuisoku. Apana kunganda. Lishi, uno mushi
ndomfafya mangwingu bati ndikutemeno sana ulishi ndomfafya tarapita shani so lero nakusanga uli upirwe wenshira upa definitely kani taungopa nishi niwe nkawe ulishi nditamshe bana Zulu nditamshe ne bana bonse ndisherefe one bo ndisherefe nenka nalala ndechinka pye muchumifye shingo panebo ero futi ndikutemeno fye nkefi uboneka bwino efi urango mfusha bwino sana no maximo wangu anisha nebo ukuku kwanisha pantu ine mfwa mwantwala ko kudebonea zi kafubu mo kwa mkulia mangila ice awe muno mushi kwacha abana kashibashupi wende bwino techinkwanishepo techinkukwanisha natota sana bazanga myabanda bwisha Sasa vyo kwanishe kisongole mango kumpelo kuntwala mumpiri kutumana sasa vyo kwanishe Antisada kayachira moira